Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita di mana, Walati? Kita sekarang di Depok nih, di Kelapa Dua. Untung gua kagak kesundut, coba kesundut meledak duluan dia. Nah, jadi ini gua ketemu lagi dia manusia petasan. Berada ondel-ondel rame ya. Iya, makanya kita mau diapain ya? Ente ini meledak-ledak. Meledak. Kalau Oke. kata itu job angker. Nah, ini job angker. Saksiin job angker kita palang pintu ngubek-ngubek Depok. Dadah kayu. Sini ngapa? Ngapain di situ? Ini jagoan gua, ya. Jangan lupa loh. Kita lihat menang ini apa jago gua nih. Kalau udah ngeledek-ngeledek saya bacok. Nah, tuh jangan lihat tuanya ya. No, ondel-ondel no. Dalam penulisan sebentar. Wah, lah, agak menyala ini. Pencet dulu, Kong. Cek lo. Pencet dulu. Cek. Halo. Nah, taikin lagi, Bang. Halo, taikin lagi, Bang. Taikin. Nah, gitu taikin. Mesin gua aku diangkat. Lah baru ama ya. Taikin maksudnya volumenya. Volumenya suaranya naikin, bukan saya diangkat, emang gua lagi mau nyolong mangga apa? Emang kalau orang giginya dikawatin begitu. Buju buneng ini kita lihat, masya Allah rame banget. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak, ini dia nih tamu yang kita tunggu-tunggu, baru nongol. Hai Gayung. Ini yang dari pagi kita tunggu-tunggu. Iya, ini dia tukang gayung. Sambut, saya tukang gayung. Tadi barusan dia ngomong gayung. Sambut. Sambut. Bang, naik patas ke pasar Minggu nemu bungkusan pepaya matang. Terus terang hati saya was-was, ini hari menunggu, saya kirain abang sama rombongan gak jadi datang. Buju buneng, makanya segala kagak datang, gua udah bawa ondel-ondel segala. Bapak, uak, mamang, buyut, sama Bang Andan rame-rame. Dia namanya udah bebedak, udah rapi. Lah nyampe Bang, lah coba. Bukannya apa Bang, kita kan acara udah dari kemarin-kemarin udah siapin. Kalau apa Bang Adan kagak jadi datang bisa berabe, ya Bang. Bang, bulan Ramadan makan tape, makan laksa di Keramat Jati. Kalau Bang Adan ini hari nggak sampai, terpaksa mau nggak mau nih, Jawara saya yang bakal ngeganti. Bujuk dia, suruh ganti. Dia duduk di pelaminan. Enak aja, lah emang siapa dia tanya? Emang abang nggak tahu dia mantan yang di dalam? Gini. Iya. Lah mana pantas sama botol mijon. Mana biru gitu lagi. Dia mantan yang dalam Bang, mantan tukang potong ayam. Iya makanya gua kata, udah mau kayak tukang jaga. Bang, ibarat orang tua seorang keramat kalau ngomong kudu hati-hati. Iya. Saya melangkah sama Bang Adnan sama bapak emaknya dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Waduh, terima kagak nih, Bro? Terima kagak? Oh, jadi lu yang repot, emak bapaknya yang nerima. Bukan masalah begitu Bang, masalah Bang tahu ini Depok wilayah Betawi Bang. Bang, jamu busuk di atas meja, tolong benar, tolong rapiin biar bagus kelihatan. Maksud abang? Kalau abang mau masuk boleh-boleh aja, tapi tolong penuhin dulu syarat-syaratnya. Oh, kalau begitu beli minyak angkatnya berat, ibarat gula disemutin. Berapa banyak Bang Malih punya syarat? Coba cepetan sebutin. Di belakang nenek-nenek bedaknya udah pada luntur. Panas, panas. Sian amat tuh nenek-nenek. Bang nih Bang, abang dengerin syarat yang pertama Bang, seorang mualim banyak punya teman ngajarin kehidupan menuju surga. Maksudnya apa? Abang ada wajib muslim dan juga seiman biar bisa jadi pemimpin dalam rumah tangga. Oh, jadi Bang Anan kudu pintar ngaji, Kudu Islam. ahli sujud, Iya Bang. kudu Islam. Iya. Bang belajar latin, belajar tahajud, baca syahadat, kunci ibadah. Bang Ahnan ahli sujud, abang boleh lihat di jidatnya ada gambar sejadah. Oh, namanya ahli ibadah Bang. Dipukul bapaknya. Bapaknya galak banget. Putre. Jadi bagaimana, saudara? Iya Bang, syarat yang pertama saya terima dengan senang hati Alhamdulillah, Bang. alhamdulillah. Masih ada lagi Bang syarat. Terus saya banyak banget jadi kayak dealer loh. Ah, Depok kagak sembarangan ya Bang. Gitu. Majuan nggak apa Bang? Orang ini mau adem ya sini sini. Tahu di belakang begitu Bang ngorek. Iya. Rumput bocah. Bang, ini Bang syarat. Yang kedua Bang. Syarat yang kedua, buah semangka di atas meja oleh-oleh dari menantu. Kalau Bang Adan mau melangkah boleh-boleh aja. Tapi rubuhin dulu, saya punya palang Oh, pintu. jadi gua kudu dobrak punya palang pintu. Asal abang tahu dia juara bang. Juara apa? Juara lomba lari. Abu jebuni. Bang, kalau begitu kata Bang Adnan di atas tinta di atas batu-batu bertinta Bang Adnan liatin. Jangan kata palang pintu, palang kereta Bang Adnan gigitin. Gua udah kayak raya. Bukan kayak lagi tanggerangan ya, Bang. Jadi bagaimana saudara? Tar dulu bang, ketemu kawan di Jatinegara beliin sendal buat Oke, sebelum abang lawan saya punya jawara, saya pengen lihat mainan apa yang abang punya. Kalau begitu Sempura, Kampung Megawati Kedoya terus jalannya. Banyak jawara nih, dia kejamati, ini dia jurus pukulannya. Turun, Mbak. Mana ya Kong? Coba tunjukin kemaluannya. Kemampuannya. Gua ngapain di sini? Itu ada jawara, geragot aja, geragot. Bagaimana geragotnya gigi gua ompong. Kita lihat gua itu giginya sampai betato gua. Bukannya betato gigi gua mah. Kenapa? Kerak. Silakan. Punya jawara gitu giginya ompong. Pulang aja ini si Anan. Ditiup anu lagi. Mana tandingan gua? Tandingan gua mana? Nah, itu dia nanya barusan mana? Bocah jadi. Hah? Dia nanya ya? Tandingan gua mana? Oh, tandingan buat berantem. Ketan. Kalau pagi buat sarapan pagi-pagi. Gua kali gua mah tandingan berantem sih, nanyain tandingan ketan. Ini hari keluarga besar Haji Adan mau masuk diizinin apa kagak? Bang, sebelum abang masuk nih ya, saya tanya, Bang Adnan, ini jagoan abang? Adnan Adan. Aduh. Adan, bapaknya Amin. Udah jagoan dipukulin mulu. Siapa namanya? Bang Adan. Bang Adan. Nama panjangnya juga gua juga lupa. Nah, dia nggak tahu, dia aja nggak tahu nama panjangnya. Iya. Nama panjangnya nggak tahu? Enggak. Adan. Oh. Bacok. Iya nih bukan saya. Maksud gua bukan Adan yang begitu. Mana bang? Adan titik titik titik. Oh begitu. iya, berarti ini Adan nih. Bodoh ah. Adan. Pandan kunyuk. Bang Adan. Jalan-jalan ke Tanah Abang, jangan lupa jalan lagi ke Serpong. Hah? Emang pernah jalan-jalan ke Tanah Abang? Belum? Mantun gue bego. Si Mali jadi biang kerok aja sih ya. Bang Adan, jalan-jalan ke Tanah Abang, jangan lupa jalan ke Serpong. Ini jagoan abang. Kok giginya ompong? Tadi lu bilang jalan-jalan ke Serpong. Iya. Rasa aus gua minum buah pita. Kok buah pita? Biar gua jawara giginya ompong. Ah. Tapi lu nggak tahu gua ini ompong idaman seorang wanita. Gua kagak nyangka ompong-ompong idaman wanita. Janda pada nungguin gua. Oh, nungguin cinta. Janda pada nungguin gua. Dia namanya resep. Soalnya lagi utang. Bang, ada roda di Kalibata. Lu dengerin? Iya. Ada roda di Kalibata, ambil koran di Pabuaran. Jauh amat. Lah jarin, terserah gua. Lu kata lu idaman wanita. Iya. Kok muka lu kayak tengkorak kuburan? Lu mantun apa ngatain gua? Mantun bego. Orang sini soalnya tahu kalau gua mandor kuburan. Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Kalau abang mau ngomong pengen masuk, jatuhin gua nih punya palang pintunya. Oh, jadi lu palang pintunya? Iya. Pegang. Gua mau dobrak nih palang pintu. Kalau bisa. Lihat dia ngomong dobrak sampai keluar pasir mulutnya. Mata kita kelilipan. Keluar pasir. Emang gua material bocah gua. Lah segala sempit apa buat pasir. Dia kan temenan itu biar akur lah. Ya bukan biar apa sampai dobrak begitu. Lu bukan apa-apa Buset, kagak. aki-aki jam tangannya begini. La ilaha illallah. Mau bagaimana juga yang penting gua tepat waktu. Ah buset kuah mulu udah. Bang, Muka gua jadi kena ini lu kalau sampai kalah sama aki-aki lu malu lu. Pokoknya lu kudu menang lawan dia. Kalau lu menang lawan dia, insya Allah nih hari bakalan gua ajak lihat Mekah. Tadi kan gua masih pantun. Kira-kira lu punya pantun lagi nggak buat gua? Ya, gua mau pantun jangan ditanya. Ada. Jangan ditanya. Mari Sono. Ya, lu ikutin. Oke. Pegang. Dulu gue ngomong ini mah jago ini ya. Pimpinan gambang mek sampai habis batunya. Isan, lu mau ngapain kemari? Gua bacok lu. Ngaduk-ngaduk gua punya. Orang udah sampai digamparin lu ya. Gua lagi punya urusan, lu mencari musola di sini. Masalah. Ah, masalah mah tempat ibadah. Balik gua ya. Tadi kagak mau dandanin. Kepala orang digebukin aja. Biarin dia mah, dasaran pimpinan palanya nggak dipitrain. Semalam buat pengajian, habis dah tuh. Lu mau untung agak keluar gopean itu, sampai pak depuk pisan. Akhirnya ini mah bukannya jadi beklai, dia jadi beklai. Gimana pantun yang lo ajarin buat gua? Coba gua dengerin. Gua punya pantun ada dua. Ayo. Lo majuan dikit. Oke. Tangan begini. Tik tik. Titik. Bunyi hujan. Bunyi hujan. Di atas genting. Di atas genteng. Airnya turun. Airnya turun. Tidak terkira. Nyanyi jadinya. Nyanyi. Pantun nyanyi lagu bocah itu mah. Lagian orang mau belajar pantun. Pantun. Ayo. Makan ketan hitam. Makan ketan hitam. Makannya disuruh sawer. Makannya disuruh sawer. Woi penonton. Woi penonton. Ini hari gua mau berantem. Ini hari gua mau berantem. Kalau bisa disawer. Kalau bisa disawer. Nah, begitu pantun. Dia diajarin, Babe ajarin. Begitu. Ya. Coba, Bang. Naik perahu ke banjir kanal. Apa perahu? Buset, perahu. Ya, Naik perahu macet. Ngomong aja kagak bisa. Naik perahu ke banjir kanal. Naik. Ya, elah, Bang Adan, woi. Bang Adan, bil kita ada gak bil kita? Siapa nih aki-aki? Gua mah aki-aki ngomong macet begitu. Naik perahu ke banjir kanal. Gua kagak bisa kayak lo. Ya, emang sampai lagi nyuruh kayak saya. Bibir lu soalnya rapet, kalau bibir gua keganjel tunggak. Bukan apa-apa, muka gua kena kuahnya mulu lagi. Ayo gua ajarin naik perahu ke banjir kanal. Naik perahu ke banjir kanal. Lihat ikan mujair pada mabuk. Lihat mujair pada mabok. Lu kenalin gua jawara terkenal. Nih gua jawara terkenal. Yang buang air kagak pernah cebok. Bau banget. Jangan bacok gua, lu kawan. Jorok amat gua Ya makanya. Udah langsung patah berganti, patah berganti gua sih. Udah berantem. Ini sudah. Nah. Berantem. Gua nanya dulu. Jadi nanya dulu. Kalau udah kira belum? Nanya mulu kayak pembantu baru. Ah. Udah pada kira. Baik, jauh. Katanya kan Nono udah gerak. Kita juga yang kawin dia, yang enak dia. Ngapain kita pada berantem? Terus kita cari persaudaraan. Apa dah dia lagi pada makan sih kaki. Lu lihat keringat gue pada muncul. Lu mulai enak-enak kan lu makan gituan lagi. Makan pinteran lagi nyari yang empuk. Kita kata aki-aki geblek, aki-aki geblek sih. Hati-hati. Awas. Nah, akhirnya perang kue ini lah. Banyak keturunan. Lagi belagu-belagu. Salah yang ono. Biar punya anak lo. Lo tertamu main pukul aja. Baik, sat, baik, dua, dua. Iya, Ceritanya jatuh. Gua kata juga lo. Hah? Macem-macem lo. Jangan macem-macem, semacam aja. Bagaimana jadi ini, Bang? Masih banyak banget permainan duaan. Gua kasihan sama lu kalau jatuh bener mana. Iya benar. Kawan. Namanya teman. Ya udah Bang, kalau begitu aki-aki udah jatuh ceritanya gitu. Makanya. Ya ceritanya gitu udah jatuh. Kalau begitu Bang, nyari buah-buah delima. Nyarinya di Kalibata, jangan di Buara Angke. Syarat yang kedua udah saya terima. Sekarang yang ketiga saya minta nyanyi lagu Sike. Baik, sebanyak banyak sama syarat sih. Pancet begitu gue. Lebar batu itu ngapain begitu ya? Syaratnya banyak amat sih. Sabar. Sabatina wa ummatina wa mawalina Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. وعن مكية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وعليهم أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Bagaimana, Tuan? Iya bang, suaranya bener. Alhamdulillah. Jadi beranak tiga, yang satu berwarna belang. Nih kayak ini kayak yang kudu kita jaga, jangan sampai dicolong orang. Makanya. Bang, kalau begitu nonton lenong di pasar Jumat, makan laksa di Keramat Jati. Alhamdulillah. Abang berserta rombongan saya terima dengan hormat dan juga saya terima dengan senang hati. Alhamdulillah. Kalau begitu, tepuk tangan, ambil kemoceng, ambil ikan dari keramba. Ini buat tamu yang kondangan goceng, kalau makannya pada tambah. Ayo, bagaimana? Iya bang, saya terima dengan senang hati bang. Kalau begitu keluarga kita udah pada nungguin tuh bang. Alhamdulillah. Silakan Bapak. Saudara Keringetan, Ramadan. teng teng teng. Gila, gua kepanasan akhirnya. Iya. Mana aki-aki cempreng banget suaranya. Ya, dadah Gayung. Sampai ketemu lagi di vlog yang akan datang. Malik. Latif. Kita ketemu lagi di vlog datang. Insya Allah kita perpanjang. Ketemu lagi di vlog Palang Pintu yang akan datang.